Amen, pastor Stevo. Amen. Pača o suntsomos le Devlesko pe sa amare phral ande kado džes, aj kongodi san po Zoom, aj vi po Facebook, aj me phenav suntsome bahtalo berš savorenge, kado si o pervo Zoom kaj keras ande kado berš, aj keras kado virtual Zoom pe kača vrema, sostar ke but problemi si, sar džanen vi tume, but nasvalimata si, aj našti čhidam amen kadja sar kaj kamlam, saste keras ka bebe škola Bris aj misiona, numa či maladžilo pe, vorta pala kača situaciona so žal pe akana. Numa ašadam la nak te na maj keras, numa ašadam la ferdi pe akana, numa si te pale keras la, pa jekh šong šudam la e kadja misiona, aj pačav ke pa jekh šong si te čhidas amen, aj pa jekh šong si te kerel o Del maj bare, maj suntsome buča maškar amende, aj o Del si te azval bute manušengo trajo. Anda kudo ame adžes keras kača buči, keras e škola, aj si te keras pa leadership, si te avel duj šičarimata, čin kerena but, šaj te kadja po 35, 40 minuti sako. Mangas tume, phralale, te na žantar, bešen, ašunen ke desa, desa interesno buči si. Trubul ame jekh viziona, trubul ame jekh dikhimos pe kado nevo berš, trubul ame jekh zor nevi katar o Del, te šaj žas angle amare Devlesa te kerdžol e buči le Devleski. Anda kudo interesanto si tu kaj servis ande buči le Devleski ande khangeri, a vi tume le kristianuri desa interesno si te bešen tumenge te ašunen, aj te šičon, aj te pravardžon anda e vorba le Devleski. Sar si amaro modo, ame či keras khanči bi te na rudžis ame, anda kudo kamas ande kado programo te rudžis ame, te cas le Devles anglal, aj te mekas pala Sunto Duho te phiravel ame sa so godi kerasa, aj vi maj palal kana mangas te getol kado programo, si te pušas anava, kon kamela rudžimata, aj si te rudžis andal nasvale, aj so godi trubula. Amen. No aven, phanavas amare jakha ande kako minuto, aj rudžis ame, aj mukas po ame ka Paulus te phiravel ame le džiljanca aj le rudžimasa. Amen. Amaro Del, amaro Dad, amaro Imperato. Avas angla tute, muro Del, ande kadja rat, sa le phral kaj sam katse po Zoom, aj vi o narodo kaj dikhel ame po Facebook. Cas, Devla, kado programo, Devla, ande če vas, aj mangas tutar, Sunto Duho, te phiraves ame, Devla, ande kadja rat, te na keras khanči anda amari zor, Devla, so godi si manušimos te perel, aj te vazdel pe buči le Duho. Devla, suntsostar amare phralen, amare phejan, kon godi dikhel, amare phralo o Fri, kaj si te anel maj palal e vorba, Devla, suntsostar, Devla, sako, sa le servitoruri, sa le pastoruri, kon godi si katse opral, Devla, nais tuke, Devla, vi kon dikhela o programo maj palal, te avel leske žutimos aj pe hanzarimos. Nais tuke, muro Del, anda kadja rat e kuči kaj nakhas tus ande, ke džanav, Devla, ke nane anav, numa ane čo anav o Jisus, aj pačav, aj tus. Amen. O Del te suntsol tume, phralale, amaro phral sa žal angle, aj Amen. Aleluya, Jesus. Kamas te das gloria, barimo ka o Del o žuvindo. Kote kaj sam po Facebook, adžes kaj dikhes ame po live, te suntsol tu o Del. Aj vi sa le phral kaj si katka amenca po Zoom. Aven, rodas leski faca, rodas les, aleluya. Aj vorba e Devleski phenel ando džak, ando Jakobus, kon godi pašol paša o Del, o Del pašol paša amende, aleluya. Kamas te pašuvas ande leski prezencia, aleluya. Luvudimasa, luvudimasa. Gloria tuke, Jesus, aleluya. Vazdas čo anav, muro Del. Aleluya, Jesus. Sam kate te das tu amaro rudžimo. Sam kate te das tu amaro trajo. Te san amaro Del, kai trais anda amende sa so si ande mande. Del tu gloria, ke tu san amaro Del, kai trais anda amende sa so si ande mande. Devla, del tu gloria. Gloria tuke, Jesus. Konik nai sar tu, mo Del. Tu san o mai baro Kristo, tu san o Rai Imperato, aleluia. Aven pa šuvas angla leste, aleluia, penas kada. Amare vasi vastinen, amare jakha panda den, ai akaras tu maškar amende. Aven penas ande than. Amare vasi vastinen, amare jakha panda den, ai akaras tu. Devla, le čo barimo ai žanav ke trais žanav ke skepis, ai akarav tu maškar amende. Devla, žanav ke trais žanav ke skepis, ai akaras tu maškar amende. Vo si amaro Rai, aleluia. Vo si o Del o žuvindo kai konik nai sar vo, aleluia. Lesko anav si Alfa Omega, aleluia. Devla, luvudis tu, pen manca, ai bararas tu, vazdas či anav opre, vazdas le vas karing tute, me luvudiv tu, ai bararav tu, vazdav či anav opre, vazdav le vas karing tute, tu san baro, tute si e bučara, konik nai, Devla, sar tu. Konik nai, Devla, sar tu, tu san baro, tute si e bučara, konik nai, Devla, sar tu. Konik nai, Devla, sar tu. Ande kada rat, Devla, mo Del, das tu na ferdi amaro ašunimo, numa adžeske avilam, Devla, te das tu amaro ilo. Kamas te das tu, Devla, mo Del, sa so si ame, Devla, mo Del. De duma adžes amenca, Devla, ke ame či sluge, Devla, ašunas pe tute, Raja, Devla. Devla, phravar ame ča vorbasa, Devla, trubul ame, Devla, ek nevo maho, Devla, mo Del. Pe kada vrema, Devla, for this season, mo Del. Adjes, Devla, nais tuke, Devla muro Del, ke cho Duho, Devla, maškar amende. Vo, Del, ame, Devla, prinžaimo sar te prinžaras vorta, Devla muro Del, chi vorba. Del ame, Devla, prinžaimo te prinžaras, Devla muro Del, ande che vrama trainas. Nais tuke, muro Del, pe chi gloria, aleluya, shorabase. Pastor Stevo, te kames sar te siak cho mikrofono. Amen, amen, o Del te suntsol tu. Paša le Devleski te avel pe sa le phral, kon godi san andre, kon godi mai avinan andre akana. Suntsomos le Devlesko. Dame kača škola, ke čačes de dumu chi mai dikham ame, ai chi mai dikham le servitoron, chi mai maradžilam, ai sar žanav ke but džene khere le, chi keren khanči, savo ke bešas amenge khere, ai mišto te bešas, ai te ašunas e vorba le Devleski, ai te vulavas amaro mango amare phralenca, ai amare manušenca, kaj ašunen ame. Amen. Adjes si te das duma pa leadership, si te das duma pa kača buči, ke sar phiraves, sar te provažis e buči le Devleski, ai si ame uni buča, uni punturi kaj kamas tumenca andican te dikhas, ai importanto si te avel tu chi Bibla paša tute, te avel tu sar te ramos le verseturi, te seres tu, ai si te anas kača buči pe gloria le Devleski. Amen. Okej. Kamas te adjes te dikhas sar žal e buči katar o leadership, sar trubul te kerjol pe. Ai sar ek leadership trubul o manuš kaj phiravel e buči le Devleski, trubul te žanel e strategia. Trubul te žanel kaj te lel pe sama, kaj saj perel, kaj saj ačhadžol, kaj sar atakil o dušmano. Ande ek leadership trubul te žanes vi e strategia, sar te phiraves kača buči, ke te na žanesa, atunči mai vušoro perel o manuš. San akudo desa importanto si te žanel o lider, kaj phiravel peski buči so da les o Del, te žanel kaj so trubul te kerel, ai te žanel so si te avel pe leste. Kašte te žanel sar te lel pe sama. O manuš kaj žanel so avel pe leste, saj atunči univar paruvel direkciona, saj paruvel drom, chi trubul saj da te kerel o manuš ek fialo. Dikhlan vi ande le bare kompanii, vi le artisturi, vi le, sar te phenav tuke, le gaže kaj si le levči, kaj si le balames, keren strategii, keren kaver fialo, kaver modelo. Univar paruven kuloruri, paruven lampuri, le artisturi paruven džilia, te šaj kerdjon mai bare. No, sa kadala si strategia kaj trubul te žanel, te saj žal o manuš angle. Bare kompanii, tson mai lašo materialo, tson paruven anava, tson pe phanden pe kavre kompanienca, sostar, ke kudola si kaj žutin le te šaj keren te žan angle. Anda kudo, vi ek khangeri, ai ame le šave le Devleske, trubul te žanas te avel ame strategia, te žanas kaj aresas, sar te keras, ke te na niči keras ek buči pome mai palal, ai truno amenge, phares amenge atunči sar te das pogor. San akudo, mangav tume adjes, te avel tume rabda, te ašunen kakala buča so si te anas tumenge, ai te las ame, ai te phiras po vorta drom, ai te las ame pala e buči le Sunto le Duhoski. Amen. Kutras amari Bibla ando 1 Timote, kapitolo 4, 1 Timote, te šaj ramol varekon andre so sastavel, 1 Timote, kapitolo 4, verseto 16. 4:16. Ažukarav te putren, 1 Timote 4:16, te šaj tshol varekon ando teksto, kado mišto sastavel, ando chat, te ašel, no muk camesa kote san, 1 Tim 4:16, kadea saj dikhen vi mai palal, manuš kaj avena. Okej. Okej. Okej, kadea phenel. Phenel: Len sama tumendar, aj katar e doktrina, aj bešen ande late. Ke te kerena kadea, skepin vi tumen, ai vi kudolen kai ashunen tumende. Amen. Ai muk rudisa ame pe kado te phiravel ame o Sunto Duho. Amaro Del, amaro Dad, nais tuke anda chi vorba, ai nais tuke, Devla, anda chi doktrina, nais tuke, Devla, anda chi vorba, anda cho shicharimos. Sunto Duho, le sa o than, ai ker le manushen te alaren, te prinjaren so aradj si te anas, muko Del, ai so si te keres, Devla, tu mashkar amende. Devla, suntsosar ame, Devla, de ame kudo anointing kai trubul ame, kai sai zhutil ame, Devla, te sai alaras, te prinjaras chi vorba, ai te kerel buchen amaro traio, anda anav le Kristosko Isus, ai kangeri phenel. Amen. Amen. Ok. Yek lider, e pervo buchi so phenel, phenel ke trubul te lel sama pestar. Sar te lel sama pestar? Te na perel, te na, pa so te na lel pestar sama, so hal, so pel, kudo ka vergela si. Ma o lider trubul te lel sama pestar so minil kudo, trubul te lel sama pestar so shichol, soski doktrina de avel leske. Trubul te las ame sama so ashunas. Trubul te las ame sama so avel pa amende. So anen amenge le manush. Trubul te las ame sama, kana le manush anen amenge vareso, ame trubul te komparisaras la doktrinasa. Trubul te dikhas kado manush so phenel, si ande vorba, si kadia sar phenel o Del, va kacha si yek fantazia, va varekon kai vareso avilo leske ando shero ai phenel mange. Ana kudo phenel, le tutar sama. Le tutar sama so ashunes. Le tutar sama so phenen tuke le manush. Le tutar sama so anen tuke le manush. Le tutar sama so phenen le manush ande pengi predika, ande penge shicharimata. Ana kudo me phenav, len sama, phralale, kal gaje, kal uni manush, so phenen, so keren, le sama mai anglal tutar. Pome jal angle o Paulus le divanosa, ai phenel, le sama tutar, ai katar e doktrina, ai beshen ande doktrina. Savi doktrina? E chachi doktrina. Savi si e chachi doktrina? Kai anel amenge Bibla. Sostar? Ke kacha doktrina si bibliko, ai so godi si bibliko, si katar o Del. Dikh so phenel, pale phenel o 1 Timotei, phenel kadia. E vorba le Devleski si inspirasiona katar o Del, ai la dini amenge te zhutil ame, te vazdel ame, te vortol ame, te shicharel ame. No, sa entrego vorba le Devleski si amenge lashi. Ji do yek punto ande vorba le Devleski si amenge lashi. E chachi doktrina avel anda shicharimos la Biblako. Ai ame trubul te shichuvas e vorba, ma sar shichuvas la? Pala e Bibla. Akana shunen so phenel. Ai phenel baro punto. Te keresa kadia, skepis vi tut, ai vi kudolen kai ashunen tute. Lel te phenel ke kana lesa tu te shichares, kana lesa tu te predikis, kana lesa tu te phenes e vorba, tu atunchi so keres, na ke ferdi tu skepis tu, vi kukula kai ashunen tute skepin tume, skepin pe. Le sama mishto. Fugo beshas pe kako verseto, numa ferdi dikhas yek verseto andre ando verseto, ando Mateo 23:13, te jasa fugo, ando Mateo 23:13, ashun so phenel. Ek bari vorba phenel o Yesus, phenel. Phenel, phenge tume kai san le skriburi ai le farizianuri, hipokrit kai san, tume phandaven e amperetsia le Devleski kontra le manush, ke chi tume charesen kotse, ai chi kudola kai kamen te den ando raio, tume chi meken le. So len sama so kerenas le farizianuri, chi von charesenas ando raio, ai chi kudola kai ashunenas lende charesenas ando raio. Kede tu gindo ke pala e doktrina e chori kai sas le, kai nai gor so phenenas le manushenge, ashavenas le manushen katar o raio. Chi von chi janas ando raio, vi von hasavonas, ai vi kukula kai ashunenas lende. Ana kudo phenel katka o Pavlus ando Timoteos kai phenel amenge, phenel le sama katar e doktrina, ande soste beshes, yek, a o duito, te keresa kadia skepis vi tut, ai vi kudolen kai ashunen. So varekai che follower, kudola kai len pe pala tute, von akana len pe pala tute ke von janen ke tute si e lashi doktrina. So bushol e chachi doktrina, o chacho shicharimos. Si tu o shicharimos kai trubul tu, kai piravel tu po drom le Devlesko, ai so kerel tuke kudo, kerel tu te prijares, te alares, te des po gor, ke san ando chachimos, anda kudo del tu te phenes vi le kavrenge, kashte kukola kai ashunen, vi von ashunen, vi von primin, ai vi von produto skepimpe. Sa anda kudo, ame, kai sam leader, kai kames te kerjos leader, kai kames te phiraves ek buchi, trubul te avel tu o chacho shicharimos, ai te ashunes tu, te skepis chiro traio, te aves tu ane chachi doktrina, ai vi kudola kai ashunen tute. Amen? Ok. Kamav ajes te sikavav tumenge yek patreto, desa interesno patreto ke dikhlem yek interesno patreto, kerda mange buchi. Chanav te shai dikhena so sikavav katse, ok. Katka te dikhena si ruva. Janen so si ruva, na? Wolf, English. Ai te dikhesa mishto, mishto, katka le trin pervi ruva, si trin phure ruva. Porme te dikhesa hansi mai dur katka, si panj ruva. Mashkaral antunchi, katka mashkaral, si varekai te phenas lenge shave, lenge romia, lenge jene. Ai ta palpale, si tu panj kaver ruva, numa ta palpale ando gor si yek ruv. Kudo si o leader. Shodo buchi. Len sama mishto ka sa le kaver jigeni, o leader si anglal, ai kal katka nai dik o leader anglal, katka si o leader ta palal. Akana phenav tumenge so bushol kacha buchi. Von si akana yek grupo ruva, ta anglal si le phure, trin phure phiren anglal. Porme kukula panj, phenav tumenge so si, le panj si zurale, von si zurale, ai von akana phiren pala lende. Le trin phure kai si anglal, von mai kovle le, von shai te vi nasvale le. Sostar chitson le de palal, ke te avela varekon te atakil le, kakala ruva kai si zurale nashen, ai kukula phuroge ashen palal, ta nashti mai keren khanchi, so keren, tson le anglal, len sama katar le phure. Ai le phure akana phiraven von o drom, jan angle, kukula panj te avilo varekon te atakil le anglal, von le zurale, von janen sar te atakin le, le kukula kai si palal o grupo le mai but jene, kudola si lenge glatitsi, lenge juvlea si, lenge o narodo si, ai varekai le panj palune ta palal, kudola si le mai zurale pushon von. Ma ashun chi interesno. Shavogale phralare, ashunen chi interesno. Bebe. Janes sar bushol kuko ta paluno, Angelo? Vo bushol alpha wolf. Alpha amende bushol o angluno, ai vo alpha ta palalo. Dikh che shodo akana, na? Sa le jigeni lenge leader anglal le, kako lesko leader ta palalo, dikh ta kai lo, ta palal chanav te dikhena kako patreto. Dikhes ta katka lo, ta katka. Dikhes ta no, ta palpale lo. No dikhena akana. No dikh. Akana kamav te explikiv tumenge. Le trin anglune si le phure. Ai von nashti beshen palal, ke te beshena palal, te avena atakime, kerjol lenge problemo ke kukula sa nashen. Tsode le anglal. Kon si kudola? Le phure kai si anglal, si amare phure. Le phure la khangeriake trubul te aven anglal. Akana von janen o drom, von dikhen, von phiren, ai jan angle. Ai akana kon si le panj zurale kai si pala lende, Kodola si le panj ministeruri. Kodola si le pastoruri, le servitoruri, le manuš zurale, zurale šavore, kaj predikin, kaj ingeren e vorba, pastoruri zurale, kaj ingeren penge kangrian, evangelisturi, profeturi, džela, kača buči, apostolic movement, von le zurale. A von akana so keren, len sama vi katar le phure, ke kastar šičilam ame kača buči, katar amare phure. A von akana le phure phiren, von žan, phenen le, von phenen kala phenen ke vi nasvale le, šaj te vi nasvale le, dukhade le, but nakhle ande pengo trajo, ma phirengere, žan angle. Kon lel palal sama? Le zurale. Ma akana so si, le sama mišto ke si vi grupo maškaral. Kon si o grupo maškaral? E khangeri. Adika akana e khangeri kaj la maškaral la. Ta anglal le phure, le ministeruri, le. Šaj del duma varekon kaj Eli, ka Roko, phenen lenge ke po Zoom sam, ke či arisa, šaj phenen lenge, tekstin le varekon ke phenen lenge po Zoom sam, zoomaven te akharen amen. Akana šun. Ta anglal le phure, o dujto grupo le ministeruri, Shalom, e pacea le Devleski. Amen, vi pe tute. Aj o trito grupo e khangeri, ma dikh akana č' interesno. O štarto grupo, von si le maj zurale. Avilan pe lato, Del te suntsol tu. Kon si ta palal, David šavorale, ke dikhav tume, Toni. Si le maj zurale ruva. Aj von akana kudola panj ruva kaj si ta palal, von varekaj, varekaj akana so keren, von vi von len sama. Von len sama akana pe kukula kaj si anglal. Pe vrogi pe le ruva kaj si anglal lende, pe kukula kaj si ta anglal, a vi pe kukula len sama von, numa mange o interesno žanes savo si, o ta o paluno, ke vo jekh ženo lo korkoro, ta palal. Aj vo bušol alfa. Aj vo lel sama akana, aj phenel kača buči. Ašun so phenel, inglezisko phenav. O paluno, ta paluno kaj si, vo bušol alfa, aj kontrolil sako džela, ašun akana. Sako miškimos kaj si, vo kontrolil le, ma vo de palal lo, na, vo dikh, vo bešel akana, ande kudia pozisiona vo sa dikhel, aj vo disidil, vo alol, savi direksiona te lel. De tu gindo, vo lo ta palal, vo dikhel sa, vo lel sama, aj vo lel o halomos, savi disiziona kudo grupo le ruvengo kaj te žan. Aj kudo mange reprezentil o Sunto Duho. Amen. Kon si le panj palune, phenav tumenge kon si le panj palune. Kotse si e doktrina, e škola, ame kaj žutisaras kaj buči, kaj misiona. Ame dikh či sam ta anglal, ame sam ta palal. Kon si anglal? Amare phure. Le phure, von si ta anglal, avel porme le ministeruri, kaj phiraven le khangeria, e khangeri, desa importanto si, te avel e khangeri anglal, te žal e khangeri, ma ta palal kon si? E škola kaj anel e doktrina. E škola kaj anel o šičarimos. E škola kaj dikhel sar te kerdžol pe buči. Von si e zor. Numa kastar le phirade? Katar kuko kaj si ta palal. Vo del e direksiona, vo dikhel sa, vo phenel sa. Aj kodo či sim či me, kodo či sim, naj či san či tu, kodo si o Sunto Duho. Sa e direksiona, sa o phiraimo, sa so godi žal pe, avel katar o Sunto Duho. Anda kudo trubul ame amare phure, Lole, o Del te suntsol tu. Trubul ame amare phure te aven anglal. Trubul ame amare ministeruri kai mishkin pe, kai len sama, kai jan angle, kai si zurale. Trubul ame amaro congregation, trubul ame amare jene, amaro narodo, kai si khangeri, ke bi khangeriako kai kerasa buchi. Ai trubul ame amari shkola, numa sa kako programo, sa kacha buchi, te na avilo o Sunto Duho, kai dirijil, kai phiravel, kai sikavel amenge, kai lel sama, ame chi kerasa kanchi. Te nai kuko pal uno palal, kakala anglal, sa kako grupo hasavol. Te nai kuko yek jeno palal, gelian kunchi, sa kudo grupo, sa kudo jela, kunchi meshanen so te keren. Hasavon, dilavon, jan. Io, janes so kerel univar kana, kana kuko ta pal uno. O ta pal uno univar vosh, janes so kerel. Musai leske te jal, kai si kudo patreto, te phenav tuke, te jasa po Google, sai arakhes les, ajo ke chanav te dikhes o anav, ta opre katka, un kamela. Pastor, me todem o link. Trubun te jan pe kuko link, ai te dikhen ai kote rakhen les. Io. Ando chat si ek link todem. Io, dikhes. Ai sai rakhen godo patreto. Kako patreto si. Kon kamela te lel kako anav, sai jal, ai dikhen o patreto. Dikhen les mai mishto. No, okej, anda kudo phenavas vi le toneske kana avas ke trubulas ma kolestar projecto te sikavav kacha buchi. Anda kudo, te nai e zor le Suntone Duhoski, kai phiravel ame, kai del ame kado direction, sar te keras, sa kako hasavol. Kana kana o paluno rup trubul te jal te rodel haben. So kerel antunch avel leski juvli, kado si kal ruva, kado chi phenav me ke juvli te lel o kontrolo. Ma kadia keren von, ke univar von musai te jal te rodel, numa tsol peska homia, ai voi phiravel le, sa kadia ke pe yek gindo le von varekai. So varekai dikhes tu ke pe yek gindo trubul te avel le khangeri, o yek gindo pe yek pachamos, pe yek duho, te shai kerjol pe e buchi le Devleski. So, akana, trubun ame amare phure, kai le le phure anglal. Pala lengo examplo las ame, von si anglal, amburim chaches dukhade le, mai kovle le, ma von kerde but, von kerde buchi, vi von sas varekana le zurale ta palal. Trubul ame amare ministeruri, kai trubul te aven vazdine, zurale, kai le ta anglal. Okej. Ashunen ma, na? Ashunen ma, io, ke kana tsoda ferdo pral o patreto. Io, shunas. No, shunas tu, vi dikhas tu, pastor. Okej. Von vi von sas varekana terne zurale, le phure, numa aresle akana anglal, von phiraven, jan angle, anglal le. Trubul ame amare ministeruri. Io, pastor, shunas tute. Trubul ame amare ministeruri, amare apostoluri, amare profeturi, amare evangelisturi, amare pastoruri, amare shicharitoruri. Trubun von si kai phiraven la misiona, von trubul te aven anglal, von trubul te keren pengi buchi, te jan, te len sama, te dikhen so jal pe, von si kai, von si ando fronto, von dikhen, von jan. Mashkaral si amari khangeri, kai trubul te las la anda sama, ke te lesa sama panch ruva si anda gor, ai panch ruva si palal, kai len sama, sostar ke kakala panch predikin la khangeriake, ma kakala panch shicharen, so si le panch? E shkola, e doktrina. Ai von si, kotse si kai avel e zor, kotse si kai avel o shicharimos, kotse si kai inkeren sa e buchi te na avel peradi, te na avel dukhadi, numa palal o yek si o Del o juvindo, vo si yek, ai vo lel sama, vo direktil, vo phiravel che droma, vo phiravel tu, te nai tu e direksiona katar o yek, amaro Del, chi buchi nai kancheski. Te na avela ke cho ministeri o phirado pala Sunto Duho. Te nai cho ministeri phirado pala e zor le Suntone Duhoski, te chi sikavela tuke vo sar te keres, kai te jas, so te keres, chi anklela kanch. Musai te avel vo. Ai te si vo, kes kako grupo akana von phiren pala o leadership kukulesko kai si ta palal. Univar ame maras ame po angluno tsan, ke mazol amenge ko angluno tsan si sa, ke savo ke dikhen ame. Ma les sama mishto kako ruv, vo nai poangluno than vo lota palal. A univar kotse si kai spiraves, kotse si e zor, kotse si direksiona. Univar but žene maren pe poangluno than, von te aven o pervo, von te aven le pervi te džilaven, von te aven le pervi te pričon, von te aven le pervi andel buča, ma o čačo lider vo lota palal. O čačo lider de palal phiravel ai kontrolil sa e buči. Anda kudo amaro lider, o spirituel si o Sunto Duho. Ma kakala lider kai si anglal si le phure, kai trubul te las ame palal lengo exemplu, kai trubul te las ame lenge pasuri. Keske sa le kaver phiren andel pasuri varekai le phurenge. Marka ke nasvalele, marka ke phurele, marka ke čhinele. Ma kai phiren ande lenge pasuri. Palal lende len. Ma kuko palal direktil vo phenel lenge žan katka, keren kača. Anda kudo, trubul ame amari škola, trubul ame amari phure, amari servitoruri, trubul ame amari khangeri, ke te nai ame khangeri, te nai ame manuš, kaske predikis? But žene phenen pastoro sim, si tu khangeri? Niči, o kaske predikis? Evanželisto sim, kas andan? Kanikas. Profeto sim, po če profesia phendan? Apostolo sim, apo so anzardan? Čičaritori sim, apo kai le če student? Anda kudo trubul te las ame palale, trubul ame amari khangeri, trubul te čidas amari narodos, trubul te žas palal lende, ai trubul te las lendar sama, te inkeras le, te phiravas le. Ai trubul ame amari škola, trubul ame e doktrina, sar džindam o pervo verseto, trubul ame te las sama amendar, ai te las sama vi katar le kaver, te bešas ande čači, ande vorta. Akana, jekhe versetosa kamav te mai sa paše, ando Marko, žanav ke žanen kado verseto, ma kamav te putrav vareso. Marko 3, verseto 13, 15. Mark 3, 13, 15. Phenel kadja: O Jezus gelo opre pe plaing, ai akharda peste kudolen kai vo kamla, ai avile leste. Ai alosarda 12 ženen, kašte te bešen lesa, ai vo mai palal te tradel le avri te predikin. Da le putiara te sasteren le nasvalen, ai te šuden avri le čore duh. Ašon. O Jezus vo si kai anda o teamwork, te keras buči ande jek than. Dikhes kako grupo le ruvengo von si team. Ai von keren buči ande jek than. O Jezus anda e buči katar o teamwork. Pušav tumen, phralale, šavorale. Čačes o Jezus te kamlino, či kerdino korkoro e buči, čačes trubusardino les 12 apostoluri, ai 60 discipluri te kerel e buči? Pala tumaro gindo, gindis ke nas te kerel vo e buči, nas te kerel vo sa kakala buča kai žanas ke kerda, me phenav ke šaj kerdino le. Numa žanes so kamla te kerel? Kamla te vulavel e buči. Mangla te col trin anglal, panš palal, te col la khangeria maškaral, te col e škola palal, ai te avel o lider vo. De anda pervo džes, te dikhes mišto, o Del kana kerda e lumia, či phenda me kerav, aven kerav, me si te kerav le manušes pe muri faca. Sar phenda Lolia, aven keras ame. Aven keras le manušes pe muri faca. Amen, aleluya. Le sama mišto ke varekai, varekai o Del, de anda pervo džes, či kamla te kerel diviziona. De anda pervo džes o Del kamla te avel ande jek than. E diviziona avel katar o beng. E holi, e vuricenia, o separasion avel katar o beng. O Del phenda aven, čida ame. Katka dikhas ke o Kristo čida peske apostolon, čida peske narodos. Da lenca duma, bešlo lenca, phenda lenge sar te keren, ai da le porme zor, putiara te žan te rudžin, te sasteren. Dikhes ke o unity, o fellowship, te avas ande jek than, te avas pe jek gindo, te avas kontrolime sako jekh ženo te bešel pe pesko than, diche mišto žal e buči, diche šukar žal e buči. Ande kudo sastion le manuš, ande kudo liberin pe le manuš, ande kudo le manuš kerdžol pe vareso ande lengo trajo. Anda kudo, mure phral, trubul te avas po unity. Muk te aven le phure te bešen pe pesko than, te las ame pala lenge pasuri, šukar pasuri andine ame. Muk te las ame pala, muk le ministeruri kon si te bešel ka pesko ministero, o pastoro te bešel ka pesko pastoral, o evanjelisto te bešel ka pesko evanjelisto. Aj sogodi da tu Del, beš pe tu than kudo kaj san, ke kotse si tuke mišto. Muk e khangeri te kerel peski rola sar khangeri, te rudžil pe, te avel, te anel peska familia, te aven kaj khangeri, te rudžin pe, te len pengo kulto, te den penge lovore, te rudžin pe andal pastoruri, te aven ek žutimos, te aven ek suport la khangeriake, le narodoske. Aj muk e škola vi voi te anel e doktrina. Ame e škola si ame dui buča, amari funkciona ande kuči, ande kača si, te anas kado, o leadership, a o duito te anas e doktrina. Kadala punturi si e škola, kaj trubul te žutil, kaj si, kaj inkerel e zor. Te las ame te keras ka aver buča, te lela pe e škola te kerel krisa či anglal khanči. Te rodela e škola te kerel ka aver misioni, dželi či anglal khanči. E škola trubul te bešel ka leadership, aj kaj kadja buči la doktrinaki. Sogodi bešasa ame te šičaras e doktrina, aj te šičaras leadership, sar trubul o servitoro te provažil, te phiravel e buči, si bari zor, kaj žal angle, aj te mekas o Sunto Duho te phiravel amende kača buči, te dirižil amare droma, te phiravel amare droma, atunči sam ek tim. Dikh akana če šukar tim sam. Sam katse opral pa 50, 60 žene, džanav sode žene si po Facebook, aj sam ek tim, savo tim, ke kamas te keras savore jekh buči. Savi si e jekh buči? Te anas le manušen ka čačimos. So si e voja le Devleski? Sako jekh manuš te skepil pe, aj te prižaren o čačimos le Devlesko. Anda kudo teamwork trubul te keras buči. Sa anda kudo trubul te keras sako amaro kotor. Ke te las ame te keras savore, džanes, but žene phiren te roden te kerdžon šičaritoruri. Aj volo lesko, leske si dino te avel evanjelisto. Aj kuko rodel te kerdžol kuko, aj kuko rodel te kerel kuča. Amen 80 žene si po Facebook. Aj roden te keren kuča, aj kuča, aj kudo anda kudo či anglel. Le sama mišto, ava palpale ka muro patrituco. Te lesa sama mišto. Tala ke kakala phurore kaj si anglal. Thon pe von ta palal. Džanes so phenel o teksto kaj si ramome, phenel ke te avela pe lende bajo, našti skepina pe. Thola ke e khangeri kaj si le but žene, thon pe von ta anglal. Von či džanen kaj žan. Thola ke kuko kaj si ta palal, kaj phiravel le, kaj dirižil le, thol pe vo maškaral. So anklela? Či funkcionil lengi natura. Či si te žal e buči sar kaj trubul pe, sa kličime si te keren. Me phenav ke kakala te kličisajle, te thola pe kuko ande kukolesko than aj kuko, me phenav tuke ke ši aresena ande pengi rig, kaj ande pengo gol kaj trubula, maj anglal sar te aresen, von sa meren. Vi bokhatar, vi han le ka aver žigeni, sostar? Ke najgor sar si buči kerdi. Ma von žanen, dikh, trin anglal, panš maj palpale, pome o grupo lengo, panš ta palal, a jekh ženo ta palal phiravel le. Sako si les leski poziciona, sako si ande ordina. Von žanen kon si maj zuralo, von žanen kon si maj kovlo, von žanen kon si o maj phuro, sar žanen von ke kudola le maj phure. Halaren mange, bari džela si. Vi ame trubul te žanas kaj te plasis amare narodos. Aj vi tu trubul te žanes kaj lo čo than. Aj kana pučes ma sar. Lan sama so phenda ande kako Marko. O Del akharda le o Kristo te bešen lesa. Či akharda le niker te keren khanči, trubul te bešes lesa. Aj data kaj bešlan lesa, atunči o Del phenel tuke kaj pe savi rig te bešes. Atunči phenel tuke o Del kaj la či poziciona. Atunči phenel tuke o Del pa soste si. Pučle ma le phral, savo si čiro commitment, so si kaj trubul te keres. Ai but džene ažukeren peske te phenen te žan andel cema, te keren kako, te keren kača. Savo o commitment si putom te keres vareso. A žanes so phendem me, žanes savo si o mai baro commitment so šaj šinaves tu anda čiro trajo. Nai ke žas andel cema te des duma pa Del, vagelan kurke, putom te ane kangeri predikisardan. Žanes savo si o mai baro? Te bešes phanado ande či soba. Ai te rodes e faca le Devleski. Ai te na ankles avri, ži kaj či da tusa duma o Del. Kuča džela te žas kaj kangri, normal si žas kaj kangri, putrdan e kangri, o narodo avel, aven te ašunen e vorba le Devleski, uni mai aven te sikaven penge calica, pengo časuco, penge papuči, aven ande bar, sikaven e matora, uni mai aven te dikhen penga amigon, aven le rom kaj kangri. Ai tu koce san, putres e Bibla, le rom bešen tele, ai ašunde. O, če drago, žavtar pe misiona, aven le šavore pala mande, avel o bebe pala mande, ingerel ma te hav šukruta, sovav ando telo, analizum pe tumenge, šukar si, interesno si. Žas kal rom ando kher, des duma pa Del, rudžis le borjorange, le šavorenge. Mišto, drago, nai či phenav me ke nai kadja buči. Ma žanes so univar nai, so nai tuke drago? Te bešes korkoro ande či soba, ai te ažukeres pala Del, te del tusa duma. Ai kudolendar servitoruri mangel o Del. Phenda, gelo, phenel, dik džinta mišto, dik mišto. Gelo opre pe plain, ai akharda peste kudolen kaj kamla, ai avile leste. Ai losarda 12 ženen, kašte te bešen lesa. Ai kamav te pušav amendar. Ande kača vrema, mo phral, bešlan le Devlesa? Jo, me žav, me prediki, me putrav e kangeri, me gelem andel cema. Okej. Ma sode časuri bešlan le Devlesa? Sode vrema bešlan ande vorba? Sode vrema bešlan te ažukeres pala glaso le Devlesko? Na holjavu. Kana sas e pasleno vrema kaj postisardam. Ai codan tu rigati. Ai phenes: Devla, kamav te des manca duma. Kana del o Del duma tusa, žanes so kerel pome, dikhan so phenel pome, trada le te rudžin le nasvalenge, ai te šuden le benga. Sostar? Ke coda le pe lengi pozisiona. Coda panš anglal, 15 maškaral, panš kaver palal, jekh ta palal, vo sas o jekh palal, te lel sama te dirijil le. Anda kudo, kana san bešes ando Del, ai ažukeres pala glaso le Devlesko, o Del col tu pe či pozisiona kaj trubul te aves. Ai me phenav tuke vareso, nai konik, nai jekh rom pe lumia kaj birila te miškil tu pa čo can. Nai jekh beng, jekh demono kaj birila te miškil tu pa čo can, kana o Del coda tu varekaj. Te coda tu o Del pastoro, nai manuš kaj miškila pe. Šaj avena milivoja barvalja pe tute. Šaj avena le mai bare nasvalimata, šaj avena le mai but čhurimata. Ai sa tu bešesa koce, žanes sostar? Ke o Del coda tu. Ma na holjavu, te na coda tu o Del, či bešesa či jekh časo. Te lan tu o can, te džas kuko kaj si palal te col pe anglal, kuko kaj si anglal te col pe palal, ertisar mange, či anklel khanči. Anda kudo aven kača vrema. Kado džanav sar phenel pe commitment. Te šinavas varekaj anda amaro trajo. Žanes savo si? Te bešas vi ando Del garade. Aven bešas lesa. Aven rudžis ame. Le tuke vrema, postisar, pastoro, servitoro, postisar, rudžisavu, leader, kames te kerdžos leader. Na ažuker mandar, o Stevo phenda, me taresav katka, minta no, me šaj phenav tuke ke tu san o amperato la lumia. Nai čačes. Mek o Del te phenel tuke či pozisiona. Ai atunči ame, žanes so, či trubula te pruvis la, sikadžola pe, sikadžola pe kon san. O čačo manuš, o devlikano, dičhol pe pa leste kon si. Kana o gažoro gelo ando trahtiri te hal ando birto, ai gaži da po gor ke manuš Devleskoro. Či kerda jekh miraklo, či kerda jekh čuda, či kerda khanči. Da andre ando restoranto, bešlo tele, ai gaži dikha, oj, kako manuš devlikano. Žanes sostar? ke ek manuš gurgimasko sas. Haj vi o Del si vi le manuši te dikhen pe tute ke san ek manuš devlikano, ke san ek manuš suntsome katar o Del, sostar ke san ano kontakto. Seres tu o Mozes, so kerelas, trulas te garavel peski fatsa, ke sas ano kontakto le Devlesa. Kana avulelas tele, musas te garavel peski fatsa, ke te niči te diklino le manuš pe leste merenas. So varekaj žanenas le manuš ke vo sas ano kontakto. Aj našenas leste, te aven te pušen lestar. Aj so kerelas vo, phenelas durion khantsing maj dur, aj lokores lelas antunče fatsa, te kudo tele, aj delas duma le manušenca. Ke žanenas ke vo sas opre le Devlesa, bešlo le Devlesa, aj anenas lenge vorba. Vi le manuš žanena ke san ek manuš gurgimasko ke bešlan le Devlesa, aj thoda tu Del pe či pozisiona, aj le manuš rodena tut, ke tut si te avel tu ek vorba katar o Del, kaj o Del si te del tut, te šaj des tu le kavren. Le sama tutar, na bister, beš ane doktrina, te šaj aves vi tu skepime, aj vi kudola kaj šunen tute. Na sar le farizianuri, kaj či von na skepime, aj vi kudola kaj lenas pe pala lende. Ame trubul te avas lideruri, kaj phiravas le traju le manušenge, te šaj resen skepime, aj vi ame te avas skepime, aj amare familii. Amen. O Del te suntsol tume, e pača le Devleski, te si varekas te pušel vareso, va te maj phenel vareso, šaj phenel, maj anglal sar te das o than ka amaro phral o Fritz, kaj si te ingerel ame vo maj angle ando šičarimos. Te si varekas te pušel varekas, e kanal pure pastoruri, va te thol paše ek divano, šaj phenel amenge. Me katse dav gata, o Del te suntsol tume, aj nais tumenge kaj lan tumari vrema te ašunen. Amen. Amen, Števo, amen. Me phenav pe akala robi kaj phenan, Števo, naj but te phenas. Fek te las me paralate. E buči so godi phendan si te keras i volonta le Divleski. Te phenas na pala mande, Devla, sar tu kames. Univar keras ame pala amaro gindo, aj či žal kanči. Aj kana mangas le Devlestar, te sas ame ande leski volonta, atunči buči žal angle. Ke o Del kamel. Butivar keras misioni, evangelizacioni, vaj buča kaj ame kamas te keras, vaj Devleski naj. Aj o Del ašavel varisar, aj kana o Del kamel, se avela so avela, naj kon ašavel. Kadi si buči kaj so dan akanik tu o studio. Amen. Amen. Okej, me kamav te phenav vareso, Števo. Jo, phen vi. Sikadan vareso čačes ke en emisiona, en romani, but len thana kaj nane lenge thana, tane pe penge thana. Tane kodo emisiona ek šaral manuš, e sebetora, amburin pe. Ma tu sikadan ek bajo kaj si vorta korektno, te avel sako pe pesko than, aj te kerel sako buči kaj si o Del te kerel. Amen. Kada buči si vorta so phendan. Aj koko si palal, si o Sunto Duho so phendan, aj te las ame pale sar kaj phendan tu, sa avela ame šova problem. Sola tu pe to than, taj pisa vorta kaj sar so o Del kamel. Me phenav i pača le Devleski pe tute, Števo, aj dža angle čo šičarimo kaj das o Del. Amen. Amen. Numa vi o manuš, Bebe aj Števo, trubul te del kogor o than kaj o Del das les. Amen. Kodo phenam akana? Ke dik, te das man o Del, musa te phenav ek buči, na? Kana o Del našardas i phuv, o čiri, le čeraja, o kham, sa so godi trubul. Maj si kostar te našarel les ande ek thantsas. Donc, mek plasil tu o Sunto Duho, mek plasil tu o Sunto Duho, čo ministerio te plasil, aj tu de pogor so das tu te keres. Kado si. Vorta, vorta, Georgi, kadja si, vorta. Amen. But šasuri, das o than ka amaro phral o Fritz, phrala Fritz, le o than, aj dža angle so thoda tu o Del po ilo, o Del te suntsol tu. Aleluja. Te suntsol tume o Del, taj e pača le Devleski te aven sa pe phral, aj kon godi vi po Facebook šunel, vi e phral, vi e phenja, te suntsol o Del tumaro trajo. Aj kaskenge či phenen bahtalo nevo berš, te žutil tume o Del savuren, e pača le Devleski te suntsol o Del tumaro thaj. Adjes kamav ma dur te žav ano leadership, ke kamav ek indo djes te anas amenge ande kako berš o nevo, akanek sam ano 14-to djes ano berš o nevo, aj vareka dikhas o leadership ande sa e misiona, vareka dikhav amaro phral o Stevan das o gindo, aj kamav inke ma paše paša gindo te žav, aj te dikhas. Babat anda av manuš ko džimasko, tu nanas te kames te šaj žutis ma te gines ando Offenbarung 2. Ano phral Babat? Phen mange feri kate san, vači san kate, te na san kate, apa mukav te žuti ma varikon aver. Paulus, te san tu? Pastor, kate san? Jo. Okay. Kamlemas adjes ek gindo te anav leadership. Dikh ando Offenbarung 2. Kate phenel ka efta khangeraskiri klil. Aj te phenes o čačimo kaskeskiri, phenel e angeloskeskiri. No vareka ame žanas ke angelo našti phiravel e khangeri, kana o čiri naj khangeri. Aj vareka dikhas kate, kaske phenel, phenel for leader, phenel e pastoroskeskiri kadole. Aj dikhas ano Offenbarung, dikh o leader phiravel e khangeri, phiravel peske ženen, phiravel peske manušen. Aj vareka kamas te dikhas, phenel leske, dikh so phenel leske. Dikhas, dikhas, čhon trego hilo, sahkinozis pala buči le Devleski. Dikh o Del dikhel, kana o leader ande pesko foro, ande peski buči so kerel, kinozi univar pala peski buči. Univar vi paja kamšinen tu, vaj kamšinen maj paja, soste ke kinozis ande kodi buči so das tu o Del. Aj phenel o Del ke dikhel vi kado o Del. Dikhel o Del vi si tu pača, Geduld phenel namcitska, si tu ravda te phenes, ravda si tu ani buči le Devleski. Si vi tu, sar te phenes, kinozis, ravda si tu. O trito phenel leske, phenel leske vi kana o nasulimos avel, mares tu, te na avel o nasulimos, te lel, sar te phenes, autoritet pa kodi buči, sondern sikaves vi e nasulimoske, sikaves ke naj les than. Aj dikh so kamav te sikavav tuke, vi kana ek falše apostolo avel, vi koleske sikaves ke naj lesko ministero so bešel po than. Kamav te sikavav tuke, tu san keco leader, sikaves vi le manušenge ke naj lenge thana, sikaves kon si khardo, sikaves kon či naj khardo, san sikaves ke o nasulimos či kames than te avel les andi misiona, ando čo foro, andi či khangeri, mares tu anda nasulimos, te na avel o nasulimos, te phenes, te parančoli, te fladi ande kodo than ka tu san. Sosko kino has anda buči le Devleski, entrego des anda buči le Devleski? Kamav te phenav tuke vareka, vi anda buči le Devleski mares tu sakonesa anda čačimos, ke kames te bešes ando čačimos. Ama vareka trubunas te dikhas so phenel kate, ano 7-to verso, kamav adjes te ginel amaro phral o Paulus, ke vareka kamel te phenel amenge ek vorba kado lil. Aj kado lil kamav adjes te putrav les tumenca, soste vareka, ke ame sa leader sam. Vaj džilabatori san, vaj bašatori san, vaj predikatori san, vaj pastoro san, ka godi keres tu buči ano kher le Devlesko, san ek leader, ka phiraves manušen, phiraves la ane ek džini, phiraves la ane ek rudžimo, dikhas bokamura, av manuš rudžimaske, ba bokamura, ka phiraves dosta manušen, leader san dosta manušenge. Aj vi me vareka phenav tuke adjes ek vorba avel katar o čiri amenge, amenge školake, amenge misionake romani, ka sam thangle ani misiona romani. Adjes kadi vorba avel amenge katar o Del, hačarav mo ilo, ke kadi vorba trubui ame. Ano 7-to verso, Paulus, Phenel Offenbarung 2:7. Hai kamenas romanes te phenes la Paulus. Ka si kan ta shunel so o Duho la kangerake phenel. Kon inkrela, godoles si te dav les te hal. Ka si kan te shunel so o Duho le Devlesko phenel. No varika ame sar leaders, ame sar leaders, varika trubunas pale te boldas pale, ka te boldas pale, te shunas so kamel o Del te phenel amenge. No te shai boldas pale te phenel amenge o Del so kamel te phenel amenge, varika kamav ajes te putrav tumensa, mai palal jas ande ek aver texto te putrav entrego historia so kamav te sikavav tumenge. Kon shunel so phenel o Duho le Devlesko, kodo manush trubul pashe te beshel pasha Del. Butivar ame phenas ke keras buchi le Devleske, maras amen e buchi le Devleski, vi sikavas le lumake ke so keren falsch, so keren mishto, so keren na mishto, so keren kako mishto, so keren kako mishto, sikavas ke ame sam zurale leaders, hai kamav te sikavav tuke vareso, varika vi amenge o Del ajes phenel. Trubunas pale te shunas so phenel o klaso le Devlesko. Diklan adinti so phenelas amaro phral o pastor Stero? Beshenas pasha leste. Kon beshel pasha leste, kodo biri o manush te shunel so o Del phenel. Varika ame sar i romani kangeri hai romano servitoro, kamav te phenav tumenge, ame varika fixiert, janes pe so sam ame fixiert? Pi buchi. Ame kerdilam buchara le manushenge, hai butivar bisterdam te avas buchara le Devleske. Ame buchara, janes kaske kerdilam? Amare ministeroske, amare amtoske. Ame but maras ame pala amto. Ame but maras ame pala servimos. Hai ajes kamav te sikavav sa amare misionake, hai vi mange kamav te sikavav. Varika kado bersh trubui kado te perel mashkar amende. Kado bersh chi trubui te rodas pala ministerua, kon san tu, kon sim me, kon i kako, kon i kako. Kado bersh trubunas pale tista te pashovas so phenel o Del, so phenel o Duho le Devlesko. So phenel o Duho le Devlesko le kangirake, le servitoroske. Kamav te phenav tuke gindo. Shunel ma sako yek mishto, kamav te phenav tuke vareso. Janes ke kana ane kangeri beshesas chi phralensa, hai lan tu buchi le Devleski, hai kote kana nas inke e amtua. Che mishto chavesas tu che phralensa. Kana resesas tu te rujis tu, kana jasas varika te rujin tume, kana kidenas tume te vorbin pa Del, che mishto sa sakoneske, hai kamenas tume, avelas ek yak le Devleski pre tumende. Kana kerzindas i anguni holi andi kangeri. Kana kerzindas i anguni holi mashkar tumende, mashkar le phral. Kana kerzinde te roden pala amtua. Kana kerzindan pala sistemo le amtosko te rodes. Soste amari misiona shtari rigate? Ke maren pe pala amtua, pala titlua. Hai kate kamel te phenel i Bibla amenge, ano Offenbarung, vi o Del dikhel amaro kino. Vi o Del dikhel so godi keres, phrala. Aba kamav te phenav tuke vareso, hasardam vareso. Trubunas te boldas pale, ka anglune pasuri sar e leaders. Ka anglune pasuri trubunas te shunas pale so kamel o Del te phenel. So kamel o Duho le Devlesko te phenel. Hai varika kado bersh kamav te phenav tumenge, kado bersh chi kamav te rodav pala che haja. Kado bersh janes so kamav, ame entrego misiona pale te rodas pala leski fatsa, pala leski gloria. Hai kana rodas pala leski fatsa, pala leski gloria, janes so, o cheri putrejol, automatisch e nasvale saston, e manusha liberin pe saston, manusha skipin pe. Aba varika soste tu averesa chi keres buchi univa? Si cho team, pasha tute, pasha cho foro, pasha chi kangeri, soste chi keres lesa? Ke anda amto jal tuke, kon tu san, kon vo si. Amenge butivar pa amtura jal, kon si kako, kon i kako muyalo, kon i kako prezidento, kon i kako. Hai pa kado maras ame entrego misiona, hai kamav te phenav tumenge, le manush hasai aven angla amende, Le manuš xasajven ando pengo kino, ande pengi dukh, ande pengo nasvalimo, ande kodo kamav te phenav tumenge. O Duho le Devlesko kadi vorba džes kamel te phenel le kangirake, le lidaske. Tu san kan lida. Manglemas te vazdes čo vast, kana lida san, hačares tu ande čo ilo lida. Ai phenes: Devla, jo, me sim ek lida. Kamav te vorbis mange adžes ande muro ilo. Kamav adžes te putres muro ilo. Akane kamav ka teksto te avav katar muri, sar ek prediga si. Ando Lukas Evangelium 10:38 dži ka 42. Paulus, te kames. Lukas 10:38 dži ka 42. Paulus, te kames, šaj gines. Paulus. Okej, romanes, na? Jo, romanes. O manuš kaj dan da leste čore duhura. Lukas 10, 38? Na, jertisar, 8. 42? Jertisar. 10:38, na? Jo. Kana amala džilas ke la pesko drom haj gila maj angle ande ek aver gav, avilas ek žuvli kaj bušolas Marta, haj la les peste ano kher. Sas la ek pe kaj bušolas Maria, haj šutas pe paša e pure le Kristoske, te bešel haj te ašunel e vorba so o Kristo phenelas. E Marta, voj la pe haj strazon bute bučanca te servil. Haj avila paša Kristo, haj phenda: Raja, či hal tu griža te phenes mure apake, ke dikhes ke mukel ma korkoro te serviv? Phen lake te sajavel te žutil ma. A o Kristo la haj da la atveto haj phenda lake: Marta, Marta, pha but gindo keres tuke, haj ma naj tu phača varekaj pala e but buča, jekh si so trubul. E Maria la peske o lašo than, vaj laši parta alosarda peske, kaj naštil te lel latar koda buči. Okej. No, kati istorija butivar šundan la, aj butivar kam vi tu predigindan la, ama adžes kamav te anav la vareka aver, te putrav la amenge. Vi Marta, vi Maria, dikhas, phenas lenge, du lidas sas. Lidas ka kerenas buči. Aj dikhas o anglone lida ka bušol Marta, so kardas, kardas le Kristos peste ano kher. Jo. O maj wichtigste si o Jesus ande amaro kher, o angluno than. Te avel o Jesus ande čo kher, ande muro kher, vazdino. Ama kamav te dikhav vareso, te sikavav tuke adžes vareso ande kadi istorija. Dikh, dikh muro phral. Dikh muro phral. I Marta, dikh so kerel. O Kristus ane lako kher, haj vo kerdi te servi. Lako ganze entrego gindo, lako entrego trajo sas feri te servi. Lako servimos, žanes so kerdilas? Lako Del. O Kristus, žanes ka bešelas? Ando centrum, ande lako kher, ando ka bešes, ando baro zalono te phenes. Aj vo ka sas i Marta, maj but ka kiravelas. Dikh, o Kristus maškaral ando kher, ando centrum, aj vo, vi vo ando kher, o lida, ama na paša leste, žanes ka sas? Ande ek aver soba. Ke ande lako gindo, žanes so sas ande lako gindo feri, ande lako ilo? Servimos. Te servi, te kerel buči. Haj butivar amen lidas, kade fokussiert sam, kade si amari vision, amari viziona, ke bistras le Kristos anglal, angla amende, haj so keras, kade but bučazinas, ke bistras o centrum angla jakha, ka bušol Jesus Kristus. Vo bisterdas le Kristos peste ando kher, ando but servimos. Haj vi me kamav te phenav tumenge, phralale. Kade butivar ame servinas le Devles, na feri le Devles bistras. Vi amare šavoren bisterdam, vi amare familien bisterdam. Hai but kade, but servindo ke xasarde penge šavuren ando gindo, ando viziona, xasarde penge šavuren, ke adjes lenge šavura či nane aban i kangiri. Ke soste, ke servinas fere. Adjes kamav te phenav tuke vareso. Katar sa amaro servimos, katar sa amaro Dienst, katar sa čo amto, katar sa čo ministeri, phrala, trubui o Kristus te avel o maškaral, trubui o Kristus te avel o vazdino, trubui o Kristus te avel o maškaral, kote trubus te servis. Buti vakeržilas amaro servimos, žanes so? Jo musa sigo te žav te servinav. O časo avilas. Hai kon žanel kado iziši, kon žanel kado feeling, kon žanel kado Gefühl, buti vas si tuke pharimos. Hai musai te žas te servis. Anda kodo kamav te phenav tumenge. O servimos bute manušenge, o amto keržilas bute manušenge Götze. Bute manušenge keržilas Götze, so phenel i Marta? I Marta kade but kinozias angla Kristus, phenel. Buči kerelas le Kristoske, kamelas te servil les. Aba bisterdas les ke bešel pala mesala anglal. Bešel kote ka votan. Bisterdas les angla jakha. Hai vi me kamav te phenav tuke, kam kade but servindan kala cajtura, kam kade but buči kerdan, ke bisterdan o fokus, bisterdan o fokus. Kon si o fokus? Kamav te phenav tumenge, nai prezidento o fokus. Te maras ame komiteto, kon si prezidento, kon si komiteto, kon si amtura, kon marel pe, kon del ani škola. Amaro fokus si, hai trubui te avel o Kristus, o Jesus, o šav le Devlesko. Hai kana godi pre leste dikhesa, kana godi dikhesa po Jesus, kana godi dikhesa pe lesko gilo, kana godi dikhesa pe lesko karakter, žanes so? Keres i buči, i laši, i maladi. Šaj phenas aleluja. Kon si d'accordo te šaj phenel aleluja. Kon si te phenel, yes, das ist die Wahrheit. Kado si o čačimos. Halleluja. Amen. Das ist die Wahrheit. Amen. Kado si o čačimos. Amen. Kon godi šunel ma adjes. Ke žanav kangirake manuš san, hai barinan ani kangiri, barinan ano če servimos. Ži kana tu sanas ani či kangiri če amigonca, če phralenca. Hai kidesas tu te rudžis tu, kidesas tu te žas romende, nasvalen te rudžis. Maj laš amigura sanas. E maj laš amala. Aba kana kezindas ani kangiri, pa amtura, pa thana, aba dikhesas vi romnja xanas pe. Vi le romnja maškar pende xan pe, šavura xan pe maškar pende. Muri šej, muro šavo. Ke soste? Manušeski buči si kadi. Hai manušeski buči das amende ani amare kangira. Maseski buči das ani kangiri. Hai žanes savi maseski buči? O manuš. Kamav te phenav tumenge vareso. Dikh so phendas o Offenbarung, so godi dikhlas, dikhlas lengo kino, dikhlas lengo kino katar o lider, dikhlas ke vi e falše apostolon offenbarias, sikavelas kon si verkehrte Lehrer, kon si verkehrte Apostel, sikavelas sa lesko trajo. Aba tu xasardan vareso. Xasardan o pervo kamimos. Polde pale, pale. Marta bisterdas le Kristos. Ane lako sa lako kino gelas ka Jesus, maškaral andi soba. Hai phenel leske: Jesus, či dikhes muri phen? Či dikhes soski buči me kerav? Hai kam vi tu, hai buti bak vi me phenav. Devla, či dikhes ke či buči me kerav? Či dikhes če paja našen mange? Hai žanes so phenel amenge buti bak? Či na kamav te keres ke či buči. Me kamav maj but te bešes paša mande sar te keres buči. Me kamav maj peder, maj but te aves ka muri prezencija. Me kamav maj but te aves ka muro ilo. Me kamav maj but te aves paša muro kolin sar te keres buči. Ai kamav te phenav tumenge savorenge, ka sikan te shunel so o Duho le Devlesko phenel tumenge ajes. Aven phralale, aven pastorul, aven servitorul, aven chicharitorul, pasha ko lim le Jesusosko. Phenel i Marta: Jesus, chi dikhes, muri phen chi juti ma? Phenel lake: Marta, chi phen, rakhlas o bahtalo lasho than. Džanes kaj beshelas i Maria? Ando centrum, ando maškar, kaj khuvele le Trajoski, kaj putjara, kaj zor, kaj vorbi le Trajoski beshelas, kaj prezencija le Devleski beshelas. Vi Maria sas lider, muro phral. Ai vi Marta lider sas. Ama Maria džanelas kana si stop, kana trubul pale te pašol paša purne le Jesusoske. Ai vi ame trubulas te džanas kana si stop. Kana si stop, kana chi biris ava, kana trubul tu pe šomando, kana šunes pale o glaso le Devlesko, kana avel tuke pale revelation, kana avel tuke pale Offenbarung, avel tuke frišomarno. Diklan, o Jesus mai but rudijas pe sar so predikijas. Yes. Ande kodo suntsol tume o Del av manuš rudimaske, che trumasa te suntsol o Del tumaro trajo ka rudin tume. Ai av manuš ka kher le Kristosko, o lola, e phral, kon godi rudi pe pe kado Facebook, le nasvalenge, le dukhadenge, te suntsol o Del tumaro trajo. Džanes soste? Ke kana san andi komuniona le Devleski, kamav te sikavav tuke. O Jesus kana džalas, kana godi piplain peske dadeski, ai rudijas pe. Ai pala kodo avelas tele, pa rezultato, jo Paulus, šaj bašaves tume. Avelas tele katar i plain, džanes so pala? Manuša libarinas panda vast le bengeske. Manuša sastonas. Manuša skipinas pe. Butivar ame resas po podium, ai khanči či kerdol pe. Ai phenav tuke soste ame butivar resas po podium, ai či kerdol pe khanči. Misiono vakeras, ezera, ezera love getinas. Ezera phral aven katar kodi plain. Aven vorta anda stres, aven anda holi, nai frišomarno, nai frišo vorba. Sar i Marta, dikhes, i Marta anda servimos avilas. Ai o Kristus kote ande lako kher, ai inke mai but servi. Ai kiravel, ai lašarel e buči. Ai vuhal pe inke. Ai sikavel le Jesusoske: Dikh ta sar servinav, dikh ta sar buči kerav, but buči kerav. Ai vo phenel lake: Marta, či phen, rodas pesko lašo than. O bahtalo lašo than. Ai vi me kamav te phenav tumenge, phralale. O 22 te rodas amenge o than o lašo. Džanes savo o than o lašo? Ka kolin le Jesusosko. Andi prezencija le Jesusoski. Kote ka si zor, kote ka si khuvele, kote ka si o pajo žuvindo, kote o frišomarno, kote ka si prezencija, kote sastos vi tu. Ai apal kana dad tu phenel, ando Lukas 3:13, 14: Mai di mande sanas, ai apal tradel tume, ai kote liberin pe sastone manuš. Te suntsol o Del tumaro trajo, tai gloria le Devleski te avel pre tumende, tai prezencija le Devleski. Marta ai Maria. Savo servitori san? Me či phenav ke Maria kana godi o lašo servitori si. Kana godi feri te bešas paša Jesus. Si vi caito, ka trubunas te phenel amenge o Jesus go, te žas, ai te ingras leski vorba. Kana godi te phenel amenge o Jesus, akana ža, predikin muri vorba, ža ka nasvale, ža ka dukhade. Trubunas vi kote te žas. But manuša kate či džana ava. Vi kado nai mišto sar lider, kate te žas. Trubus te džanes kana si stop, ai trubus te džanes kana si go. Hai kodo stop, hai kodo go, žanes kana šunes, Offenbarung 2:7. Kasi kan šunel so o Duho le Devlesko. Kasi kan te šunel so o Duho le Devlesko. Io, žanes soste kamav te phenav tuke. Butivar ame keras so ame kamas, vai so ame ačharas. Ke vareka rutine kerdilas, sar o pastor Stefo phenas, rutina kerdilas, me pastoro sim, putrav kurke khangeri, žav predikinav, siklesam vareka. Ai vi mata kade siklisas te servin. Pisterdas o fokus, pisterdas o centrum, pisterdas peski hain, pisterdas peski Quelle, o pajo žuvindo pisterdas. Kamav te phenav tumenge, o servimos nai o mai baro amto. O mai baro amto so biris les, si te aves šav hai šei le Devleske. Kado si o mai baro amto. Na pastoro, na apostol, na čičaritoro. O mai baro amto si čiro te aves šavo. Te aves ka či Gegenwart če Dadeski. Te aves ka kolin če Dadesko. Hai anda kodi komuniona, anda kodo revelation, anda kodo Offenbarung, ka san servitori, hai šunes lesko glaso, hai o glaso phenel tuke, rudžin kakaleske, ža kakale nasvaleste, ža ane kako choro, puter kadi khangeri, tradav tu maškar le terne, tradav tu ani škola, tradav tu ano Strasbourg, tradav tu kote, tradav tu kote, kana šunes kado, kana bešes paša kolin le Jezusosko. Šunes so o Duho le Devlesko phenel, ando anav le Jezusosko. Adžes mangav ek bari zor te šores Devla pe, mure phral. Ek baro Duho le Devlesko te miškis ana amari hile. Te na avas mata, te na avas mata. Hai te žal amenge feri, feri pa servimos, te žal amenge feri pa amtura. Te dikhas ane amare phral, žanes so, te dikhas ane amare phral na dušmanura, te na dikhas ane amare phral šingale, te na dikhas dušmanura ane amare phral. Sona te dikhas ane amaro phral, sar phenas amaro phral o pastor Stevo, team te dikhas, te san jekh ani misiona, jekh sam ani misiona. Hai te cidas ame khetane amen trego misiona, hai te vazdas i amperecia le Devleski, te vazdas o krajšago le Devlesko, phralale, kamav te phenav tumenge. Kamav te pušav tut vareso. Butivar hasardam o fokus. Hai ka godi šunes feri, phral, so žal lenge. O fokus amaro si feri če haja, diplomura. Hai kado si o. Katar kado si te boldas. Vohta o amto univar duve phralen šinel. Vohta amto šinel le mai laše amigon. Ži kana phral sanas ane khangeri, sanas e mai laše amigura, e mai laše baratura, mai laše amala. Aba kana avilas o amto, i poziciona, vi tu če mai laše amigosa dan ani chuli. Amen. Vi če mai laše phralesa dan ani chuli. Kamav te phenav tuke vareso. Aven boldas kado berš te avas ka kolin le Jezusosko. Žanes soste? O central, i vision, i viziona, but o Kristus te avel. Amare rom trubun skepime te aven. Amare rom trubun džutime te aven. Ai butivar hasaras o viziona. Hasaras o čačo plik, o čačo centrum, si o Kristus Jesus. Manglemas samo te vazdes čo glaso, Paulus. Kamlemas te rudži ma tumense. Si mange adžes urales po ilo, pastor Stefan, trego džes adžes, si mange po ilo te rudži mure phralensa. Te rudži mure phralensa ane kado gindo, vareka o karakteri katar i mata te phadžol ane amende. Ai o karakteri katar i Maria, o lider Maria, te vazdel pe ane amende. Te avas Maria, kana žanas stop, kana žanas go. Te suntsol o Del tumaro thajo, E pača le Devleski, o Rat le Kristosko te avel pre tumende. E kamimo le Devlesko, Paulus te kames vazde ek džili. Babač, av manuš rudžimasko, manglemas te papares čo mikrofono. Aj te anes ame angla trono le Devlesko. Te anes ame angla precia le Devleski. Sa le pralen. Ora barabashi karabasandai. Ora barabarabashi karabasandai. Amaro Del, amaro Rai, amaro Amperato. Adžes nai isis tuke, Dade, pa či kuč vorba, muro Del. Či vorba, muro Del, kaj del amenca duma, muro Del. Či vorba, Raja, kaj si o drom pe amaro lampaš, muro Del. Aj adžes, muro Del, nai isis tuke, muro Del, pala či vorba kaj sas pendi, muro Del. Maj data, Raja, dan amenca duma, muro Del, aj putardan amaro alarimo, muro Del, putardan amaro pindžarimo, muro Rai. Adžes, Raja, so mangas, muro Del, mangas na davas Marta, muro Del. Te servis, Raja, anda amari zor, te servis, Raja, anda amari gindo, muro Del. Numa davas, Raja, sar e Maria, muro Del, kaj rodas anda čiri amperecia, muro Del, kaj rodas, Raja, čiro glaso, čiro plano, čiri strategia, čiri viziona, muro Del. Adžes, muro Del, rudžima, muro Del, anda sa mure pral, Devla, kaj ašunen, Devla, kaj godi avena, kaj godi servina, muro Del, te thos ande lende jek ilo, muro Del, kaj cinaren pe angla či prezencia, kaj telaren pe angla či prezencia, muro Del, kaj putren, Raja, de neves peske kan te ašunen kaj čo glaso, Raja. Me luvudiv čo anav ande kada rat, ande kada rat, Raja, sa če sluge, Raja, bandžuvas angla či prezencia, telaras ame angla tute, muro Del, aj kamas te penas, muro Del, de amenca duma, Raja, puri amenge čo gindo, puri amenge čo plano, so kames te keres amenca, kaj kames te servis, muro Del, so kames te keras, muro Del, či kamas, Raja, te servis anda gindo amaro, či kamas te servis, Raja, anda gindo, anda zor amari, muro Del, numa kamas, Raja, te avas pirade katar čo duho, muro Del. Aj adžes ande kada rat, Raja, či vorba penel, muro Del, kas godi si kan te ašunel ko glaso le duhosko. Putra amare kan, duho le Devlesko, aj de amenca duma, de ame kuda viziona, de ame kuda vorba kaj avel anda čeri, de ame kudo mango čeresko, muro Del, pe kado berš 2022, muro Del. Pravar ame, Raja Kristo Amperato, ča vorbasa, pravar ame, Raja Kristo Amperato, če mangesa anda čeri, muro Del, aj adžes kada vorba, Raja, kaj sas pendi, muro Del. Me džanav, Raja, ke nai va, muro Del, ke sa kada sar kana perel čo brišit, muro Del, aj či boldel palpale, Raja, bi te kerel vareso kada si či vorba, muro Del. Adžes tradan či vorba, Raja, aj sastarda če narodos, Raja. Adžes vazdav mure vas, muro Del, aj mangav, Raja, pe svako šuki, muro Del, te trades brišin čeresko, muro Del. Pale de neves te žužutil kuda phuv, pale de neves, Raja, te vazdel pe, Raja, ando rudžimo, ando rudžimo, ande či vorba, Raja. Luvudiv, Devla, čo anav, aj vazdav čo anav, muro Rai. Dav gloria kaj čo anav, aj dav barimo kaj čo anav, Raja Kristo. Adžes, Raja, či vorba putarda amare jaka, muro Del. Či vorba, Raja, putarda amaro gindo, amaro ilo. Duho le Devlesko, džinas pe tute. Aj na katar svako ilo, na katar svako gindo, muro Rai. So godi barimata, Raja, te padžon adžes anda anav le Isusosko. Amen. Aj davas telarde angla či prezencia, muro Rai, kada sar tu pe kames. Kora bara sara. Angla tut avas, amaro ilo tuke anas, šav Devlesko. Aleluja. Da ame nevo ilo, jekh nevo karaktero, sar tu kames. Angla tut avas, amaro ilo tuke anas, šav Devlesko. Da ame nevo ilo, jekh nevo karaktero, sar tu kames, amaro Del. adjes, Devla, phen mansa. Inker ame adjes, Devla. Inker ame adjes, Devla, ande che revas. Lashar amaro ilo, amaro karaktero, sar tu kames, amaro Del. Inker ame adjes, Devla. Amaro Del, amaro Rai, amaro Amperato, das tu gloria, barimo, Devla. Ai chaches trate sar ke sas phendi chi vorba, Devla. Devla, te ashunas pe glaso, Devla. Te ashunas, Devla, pe tute, Raia. Te ashunas, Devla, kodo so kames te phenes, Devla. Amare kan, Devla, te aven puterde, Devla, pe cho glaso, Devla. Amaro ilo, Devla, te avel puterdo, Devla, pe cho glaso, Tate. Devla, kamas te ashunas, Devla, kodo so kames te phenes amenge, Raia. Devla, mangas te phiraves ame, Tate. Mangas, Devla, te ashunas, Devla, kadia, Devla, te las ame pala tute, Raia. Adjes, Devla, ame peravas ame, Devla, te saiaves tu vazdino, Tate, ande ka charia, Tate, ande kako djes, Devla, ande amaro traio, Tate. Adjes, Devla, phenas tuke, Raia, te kamas tu anda sa amaro ilo, Raia. Ai, Devla, kodo so ashundam, Devla, kodo, Devla, kodo e vorba, Devla. Nas, Devla, variso, numa, Devla, avila tutar, Devla, indirecto, Devla. Ai kodia vorba, Devla, adjes te manifestil pe ande amare traiorea, Devla. Kodia vorba te kerel buchi ande amaro ilo, Tate. Te, Devla, chiri vorba si, Tate, kai inkrel ame ande phuvende, Raia. Chi vorba si kai inkrel ame, Raia. Ai adjes pachas ai janas, Raia, te tu san amense chi mukes ame, Raia. Ando anav le Isusosko. Amen. Aspa amaro traio. Pahuv, Devla, amaro traio. Aspa lengo traio. De duma amensa. Konik nai sar tu, amaro Del. Tu san o mai baro, Kristo, aleluya. Aleluya. Tu san kodo kai sanas, Devla, muro Del, mi dik, Devla, chi pahudjila, Devla, muro Del. Amen. Adjes, Devla, avas angla tute, Kristo, ke trubul ame tutar, Devla, muro Del. Amen. De ame viziona, Devla, sar te jas angle, Devla, muro Del. Devla, kamas te peravas ame angla tute, Kristo, gada sar sam, Devla, muro Del. Te avas lashe liderura, Devla, te avas lashe leaders, Devla, kai phiravas chi narodos, Devla, muro Del. Devla, ker anda amende te avas, Devla, authentic manush, Devla, muro Del. Te trais, Devla, ande integrity, Devla, muro Del. Te avel ame ek traio, Devla, sar tu ka kames, Devla. Amen. Transparent, Devla, muro Del, aleluya, rabase. Ko rabashe, rabase, aleluya, rabake. Paulus, kamav ek vorba te phenav feri. Te suntsol o Del sa tumaro traio, tai pacha le Devleski te avel pre tumende. Kala vorbasa kamav te phanavav. Te avel o Kristus kado bersh o centrum ando cho servimos. Te na hasares angla yakha, kana godi te dikhes pe leste. Ai phenav tuke, so godi kerdjola pe ande cho ministerio, ugus te janes ke inklela tuke. Manusha sastona, manusha liberina pe. Chi kangiri pherdjola, manushen bolavesa, manushen skepisa. Studentura avena tu. Kana godi te avel o Jesus cho centrum. Amen. Ando cho servimos. Te suntsol o Del sa tumaro traio, Ai pastor Stevo, inke ke sem ome but kerdem, pača le Devleski te suntsol o Del tumaro than. Amen. Amen. Ai važim, pastor, kana si laši vorba, muk žal, kana si laše dželi, muk žal, ai čače sama suntsome ande kadja rat, me pačav ke o Del suntsosarda ame savoren. Vakeras ek buči, kamas te rudžis anda nasvale. Ai si ame te si anava, ačhanav le šavore po Facebook te si anava, ke kamen te rudžis ame, so damas ame čačes prezentisardamas le nasvalen, kaj si khere ande špitas, te rudžis anda amaro phral o Laci, pastor Laci, kaj si les COVID, ai mai si uni žene, žanav ke si manuš dukhade, nikižime, kaj lenge manuš gele tar lendar. Ai si manuš but kaj si ande problemi, situacioni, nai ferdi o COVID, si but kaver buča, kaste si, pamburim, čingara, problemi, situacioni, kal kheroga, kal dželi, nai lovore, nai problemi, čavesa, but buča si ano trajo, nai univar ferdi o nasvalimos. O nasvalimos lo baro, čačes, numa si vi kukola problemici kaj si rigatar, kaj univar ando trajo mešain. Ma me phenav ke le Devleske či jekh problemo nai desa baro. Me pačav ke amaro Del o Del o žuvindo, biril te azbal čo trajo. Me pačav ke adžes o Del o žuvindo, sa žutil tu ande či situaciona, ande či dukh, ande čo problemo, ande so godi avela. Si ame ek Del lašo, si ame ek Del baro, si ame ek Del sunto, si ame ek Del kaj kamel ame, leski mila či getol, vi akana leski mila valil, katsela, ai si ame ek Del lašo. But manuš sikaven le Devles ek Del čoro, jagalo, kaj marel. Me či žanav kodole Devles. Me žanav ek Del, ek Dad, kaj kamel ame, kaj si leski mila anda amende, kaj rovel anda amende, kaj si leske anda amende, kadja but kamla ame ke mulo pala amende. No me či pačav ke mai arakhesa mai baro kamimos sar kado. Anda kodo, kamemas arat te prezentis čo problemo. Ande ek than, kamas te rudžis sa le nasvale, sa dukhade, sa amare Rom, kaj godi si le problemi, nasvalimata, avek borjori ande Amerika, kaj žanas la, kaj bešelas katse, 44 beršengi, adžes parači rat geli tar paša Del, sas la leukemia, ai kaj la o korona, mai bumpisajlo nasvalimos ande late, mišto sas pe vrama, dine la draba, ma kaj la o korona, čhudilo la ko rat tertis, ai kerdilo problemo, ai kadja rat kaj nakhli, geli tar paša Jezus, terni žugli pe familia. No, aven rudžis anda dukhade, anda nasvale, anda manuš, Angelo, ačhanav te si anava, phen amenge, ai te nai rudžis ame kadja global. Jo, si anava, pastor. Jekh data sramosarde ka ando, rudžis ame anda Nanuš, anda Köln, te si les koronavirus, ande špitalo. Po Facebook ramosarde amenge, pastor, te rudžis ame anda Štokholmo, anda Švedo. Jo. Mai mangle rudžimos po Facebook, kaj ek phei kaj bušol Silvia, mangav rudžimos, pastor, či ramondas sostar, numa o Del žanel sostar. Silvia. Našti phenav ke kon. Pastor, Silvia ramol pe. Okej, mišto, me baj. Pastor, si ek šavo ando Holando, Sunkuli bušol. Vi voj sas pe respirator, na respirator, leskoro rato trulisajlas, taj las avri anda riziko, taj inke trubul les rudžipe, te biril te uštavel les o Del avri anda kodo problemo. Amen. Taj te vi anda, kamos vi anda mro kher te rudžin pe, te azbadesam katar e korona, ferina amenge khančik, najs e Devleske, o Del i amenca, taj anda amaro foro te rudžis ame te si mai but nasvale, kaj azbade katar e korona. Amen. Mure pheja, taj si mai but žene. Angelo, Angelo, skerisa ek romeso pe kaj bušol Koka amende ano foro, inke ando koma si, po koronavirus, ai manglemas te rudžin e phralsa, ai vi ek aver phral bušol Koka, te sastarel le Seldu, Seldu Koka si ande špital. Amen, pastor. Amen. Ramonde amenge akana, mai si amende ano foro, amaro phral o Romek nasvajlo po koronavirus, ai le vi le Borisoski šej. Mai si inči kaj ramosarde akana po Facebook, Šejla Bezik, rudžimos anda Džaki anda Štokholmo, Mai ramosarde Maria Pavelsen, mangel rudžimos, si la koronavirus. O, si mai but rudžimata numa, pačas o Del džanel. Angelo, vi jekh šavoro sinto akardam akana te 10 minitse leski familia ande Kumalo, 30 beršengo, aj mangle te rudžis ame anda leste. Ke naj leske mišto, aj mangle te rudžis. Andriano bušol. Amen. Amen. Amen, apo rudžis amen, aven, putras amare mikrofonuri sa le phral, aven rudžis sa kadale. Šaj rudžis amen. Šaj rudžis amen vi anda kada familia kaj mula o baba anda Hagen. Jo. Šavale, kado šavoro kaj mula akana ande duj džes. Jo. Anda e familia kaj ši la kere o dad, e žuvli familia. Vorta, Paulus. Okej, rudžis. Aven putras amare mikrofonuri, aj sa. Amaro Del, amaro Raj, amaro Imperator. Adžes avas angla tro trono la milakoja, sa adale manušenca kaj sas Cristo Gesù. Amen. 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 In Jesus' Namen. In Jesus' Namen. Amen. Amen. Aleluya. Aleluya. Amen. Pastor Stevo, kate si o Pastor Jova anda Los Angeles, anda Amerika, kamel te del ame jekh džes lašo, pastor. Amen. Suntsol tu o Del, pastor. Aleluya. Ashunen ma? Ashunen. Aleluya. Suntsol tumen o Del savoren. Pastor. Pastor Stevo, de drumuchi dikhav tu, de drumuchi dav duma tusa. Mai suntsol o Del cha familia, cho narodo, cho ministerio. Ai sa le pastoria kai si karka, mai suntsol o Del, ministria. Ai te kerel o Del buchi kako bers, ashunavas tumen, sar denas duma. Ai drago sas mange ke dikhav ke si manus kai chaches mangen te sirvin le Devles, chachima si lesa. Ai chi sukar ke alerel o manus ke sar ke lel zor. Sar ke lel zor. Kate sam ande Amerika, de Los Angeles, sam, pastor Stevo, aviliam butivar ando foro. Mangliav o Del pale te va del khangeri, pale pastoriva e khangeri kate ande Los Angeles. Ai, chache mišto. Ai, sa mugo narodo avilo palpale, sa mugo narodo kai ashilesas pel vas, katar aver ministroia kai tinela gata, phenav tuke chachimos, kerdiav o Del pale partia, chi dinem sa muge jenen, muge phralen, muge veren, muge compañía. Amen. Gloria a Dios. Ai jal angle khangeri, ai sunchome la katar o Del. Amen. Amen, pastor. Kodia keras akana, puterdiam khangeri ande Dallas, ai puterdiam khangeri ando Miami, Romai, amare Hispania, manus kai den duma Hispania. Amen. Ai jal el khangeria kothe, pastor. Te sas šukar te del o Del buči maškar amende. Sunčol tume o Del pala kača oportunidad kaj del ma te ulavav areso tumenča pa e vorba le Devleski. Phenel amenge e vorba le Devleski kaj ame sam leske glati, leske šave. Aj či šukar kana resas te avas leske glati, leske šave. Sostar? Ke kana sam leske glati, sa l podarki kaj si ande po rečija le gajoski, o Del čhinavel le amenge, o Del o Dad kaj si ando gajo. Aj phenel amenge e vorba ke ame trubusaras te mangas te avas leske šave. Butivar ašundiam o divano foro le Devlesko. Aj naj bilašidžela te avas foro le Devlesko. Numa o Del mangel te žas angle. Ašunavas tumare pričomata, aj sa kote žanas, koda sas tumaro target. Mangel te žas angle, te resas te avas leske šave, leske glati. Ke kana sam leske glati, atunči phenel e vorba ke o Del lel sa amendar. Ando Romanos 8:18 phenel e vorba le Devleski, ke l šave le Devleske si el kaj si arakhade katar o Del, kaj si phirade katar o Del, kaj o Del miskil le, kaj o Del lel le sama, el šave le Devleske. O foro le Devlesko či hasavol. O foro le Devlesko según e parabola, ašel garado ande granero. Pero el šave le Devleske, el primicia, žan kaska fidi le Devleske. Ame trubul te avras leske glati, leske šave. Aj keda o Del del ame kača bari buči kaj si ande amare vas. Te pričosaras leski vorba, aj te pheras leske po rečija. O Kristo avilo te kerel kodia buči. Phendias ke ov avilo te kerel buči le Devleski, aj ke avilo ando Lukas 4:43 phenel, avilem te pričov pa po rečija mure Dadeski. Kodia sas leski buči kaj avilo te kerel. Me sim astradino, phendia, te pričov pa po rečija mure Dadeski. Logiko, gelo po trusul, šordia pesko kuč rat, te irtil amare bezeha, te šaj avel ame oportunidad, opportunity, te das ande po rečija le Devleski. O yertimo si brazo de sa baro kaj miklia amen o Del. Aj kotar trubul te las ame. Yertime sam, kolle sam, uzarde sam, te šaj avas leske glati, te das ande leski po rečija. Amen. Amen. Kodo mangavas te ulavav tumenča, mure phral. Tume san glati le Devleski, vi me sim tumenča, sim tumaro phral ando Del, sam leske šave. Aj trubusaras te keras baš buči maj zuraleska ko berš, te barjaras leski po rečija, te thon pe l manuš ande po rečija le Devleski. Te žutisaras le de andre ande po rečija le Devleski. Amen. Sunčol tume o Del, mure phral, pala oportunidad kaj dial ma te ulavav tumenča čir ande vorba. Aj phenav tumenge o čačimos, beselo muro ilo, ke dikhav ke čačes si phral kaj sirvin le Devles čačimas ilesa. De dulmuči dikhavas kača djela. Sunčol tume o Del, mure phral, tumen, tumare familien, tumare ministeria, tumare khera, tumare famili. Kon godi avela pasa tumende, mek te avel bostoime katar o sunto drago Del. Amen. Amen. Amen, pastor, amen, vi tut. Aj te avel bahtalo berš o nevo, ke te žutil tumenge o Del, tuke, če šavorenge, če nepocenge, aj te binil o Del sa amare phralen. Me ginima kace lokores getosaras, me phenav nais tumenge phralale kaj bešlan amenca, vi tume po Facebook. Erara pale kal 9 časuri Europa time, 8 časuri London time. Či das ame palpale, aj phenasa tumenge antuči kon si te pričol, ke dikhas antuči va avela o Laci, va avela o Jožo, aj jekh anda lende te pričon amenca. Me phenav o Del te suncol tume, nais tumenge ke bešlan, aj soven ande pača le Devleski, o rat tumende, aj pale terara kal 9 časuri dikhas ame. Amen. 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 Aj vi pe tute, pastor Stevo. Devlesa.